Dans les terres chaudes et fertiles du centre de l'Afrique, là où les collines se fondent dans le ciel et où les vents murmurent des secrets aux arbres, se trouvait un village appelé Kisanga. C'était un lieu vivant, paisible, entouré de forêts épaisses et bordé par un fleuve immense et mystérieux, le fleuve Zangola. Son eau était claire le jour, mais la nuit, elle prenait une teinte d'argent, comme si la lune elle-même s'y baignait. Les habitants de Kisanga disaient que ce fleuve avait une âme, qu'il respirait, écoutait et parfois parlait à ceux qu'il choisissait. Personne n'osait s'y aventurer après le coucher du soleil, car le Zangola, disaient les anciens, appartenait aux esprits de l'eau. Un matin de saison des pluies, alors que le tonnerre grondait au loin, une femme du nom de Mabia sentit ses douleurs d'accouchement au bord du fleuve. Elle voulait seulement remplir sa calebasse avant la pluie, mais les contractions la plièrent en deux. Elle appela à l'aide, mais personne ne l'entendit. Alors, là, sur la berge humide, entourée par le grondement du ciel, elle mit au monde une petite fille. Ce qu'elle vit ensuite lui glaça le sang. À l'instant où le bébé poussa son premier cri, l'eau du fleuve se mit à bouillonner. Un cercle de lumière apparut sur la surface et un grand poisson argenté sauta 3 fois avant de disparaître dans le courant. Mabia comprit que ce n'était pas une naissance ordinaire. Elle appela sa fille Nalia, ce qui signifie celle qui vient de l'eau. Dès son enfance, Nalia fut différente. Elle avait une aura étrange, une beauté silencieuse. Ses yeux reflétaient parfois la lumière comme une pierre précieuse. Et quand elle riait, le vent semblait s'arrêter pour l'écouter. Elle passait ses journées près du fleuve, assise sur une pierre plate, observant le courant avec fascination. Sa mère la grondait. « Nalia, ne reste pas si longtemps au bord du fleuve, les esprits pourraient t'emporter. » Mais Nalia répondait toujours avec douceur. « Maman, l'eau me parle, elle me raconte des histoires. » Personne ne la croyait, mais une nuit, alors que la lune était pleine, Mabia vit de ses propres yeux l'eau scintiller autour de sa fille comme un voile vivant. Elle sut alors que le fleuve l'avait marquée. Les anciens de Kisanga en parlèrent à voix basse. Certains disaient que Nalia était bénie, d'autres qu'elle était maudite. Le vieux Tunda, gardien des traditions, déclara « Cet enfant n'est pas totalement des nôtres. Le Zangola lui réclamera ce qu'il a offert. » Les années passèrent, et Nalia devint une jeune femme d'une beauté troublante. Les garçons du village se disputaient ses regards, mais aucun n'osait la courtiser vraiment. On disait que son parfum sentait la pluie et que ses cheveux avaient le reflet des profondeurs du fleuve. Pourtant, elle restait seule, parlant à la rivière, écoutant le vent. Parfois, les femmes de Kisanga la voyaient plonger dans le fleuve et l'eau, au lieu de la submerger, semblait l'accueillir comme une sœur. Les poissons nageaient autour d'elle sans peur et même les oiseaux s'approchaient. Un soir, alors que le soleil disparaissait derrière la colline, Nalia sentit quelque chose de différent. Le fleuve était calme, trop calme, l'air était lourd. Soudain, une voix s'éleva des profondeurs, douce, lente, mélodieuse. « Nalia, viens à moi !» Elle sursauta, chercha autour d'elle, mais ne vit personne. L'eau tournoyait doucement à ses pieds. Une main d'eau, translucide, sembla se former un instant avant de disparaître. Nalia recula, tremblante, puis s'enfuit en courant. Cette nuit-là, elle rêva. Une femme immense, belle comme la lune, apparut. Sa peau brillait comme la nacre et ses cheveux flottaient comme des vagues. « Nalia, dit-elle, tu es ma fille. Le sang du fleuve coule dans tes veines. Tu as été confiée au monde des hommes, mais ton destin m'appartient. »« Qui êtes-vous » demanda Nalia. « Je suis Ndola, la mère du Zangola. Je suis la voix que tu entends, la lumière qui t'appelle. » Quand Nalia se réveilla, elle sentit sur sa cheville une fine marque bleue, semblable à une vague. Elle essaya de l'effacer, mais la marque resta. Ce fut le début des changements. Depuis ce jour, chaque fois qu'elle approchait du fleuve, les eaux devenaient claires, comme si elles se purifiaient à son contact.
Les enfants du village disaient qu'ils voyaient parfois des éclats de lumière suivre ses pas. Mais tout cela inquiéta les anciens. Le vieux Tunda alla trouver Mabia. La déesse Ndola réclame son enfant. Quand l'eau choisit, nul ne peut s'y opposer. Mabia supplia, laissez-la, elle n'a rien fait de mal. C'est justement cela, répondit Tunda. Les enfants des dieux ne commettent pas de fautes, mais ils paient toujours le prix de leur origine. Quelques mois plus tard, un jeune pêcheur du village, Kenda, tomba amoureux de Nalia. Il n'avait pas peur des légendes. Il disait qu'aucune malédiction ne pouvait l'empêcher d'aimer celle qu'il avait choisie. Il alla trouver Mabia et demanda sa main. Le village entier en parla. Certains disaient que Kenda était fou, d'autres qu'il était courageux. On fixa la date du mariage au soir de la pleine lune. Les préparatifs commencèrent. Le tambour résonnait chaque nuit. Les femmes chantaient en tressant les nattes de Nalia, et les enfants couraient autour des feux. Nalia pourtant semblait lointaine. Elle souriait, mais son regard restait fixé sur le fleuve. Elle sentait qu'un vent nouveau soufflait sur sa vie, un vent qu'elle ne contrôlait pas. La veille du mariage, elle rêva encore. Ndola apparut une fois de plus belle et plus imposante que jamais. « Ma fille, dit-elle, demain les hommes voudront t'unir à eux, mais tu n'es pas des leurs. Le temps est venu de rentrer à la maison. Non, mère, je veux rester. J'aime Kenda et ma place est ici. L'amour des hommes est comme le vent sur l'eau. Il passe et s'efface. Le tien appartient aux profondeurs. Souviens-toi de qui tu es. » Nalia se réveilla en larmes. Cette nuit-là, une pluie étrange tomba. Une pluie douce, argentée, qui ne mouillait pas le sol. Les anciens y virent un signe. Le jour du mariage arriva. Tukisanga se rassembla sur la grande place. Les tambours battaient, les danseurs tournaient, les femmes lançaient des cris de joie. Kenda, vêtue de blanc, attendait sa promise. Nalia s'avança, vêtue d'une robe tissée d'éclats bleus. Elle était magnifique. Mais dans ses yeux brillait quelque chose d'inquiétant. Une lumière mouvante. Au moment où elle allait prononcer les paroles sacrées, le ciel se couvrit soudain. Le vent se leva. Le fleuve Zangola, pourtant calme, rugit comme une bête vivante. Les torches s'éteignirent une à une, et le silence tomba. Alors, la voix de Ndola retentit, plus puissante que la foudre. « Ma fille, il est temps. » Nalia se figea. Elle regarda Kenda, et des larmes roulèrent sur ses joues. « Pardonne-moi, murmura-t-elle. Je dois rentrer chez moi. » Elle courut, pieds nus, vers le fleuve. Les villageois crièrent, mais aucun n'osa la suivre. L'eau s'ouvrit devant elle, comme une porte de lumière. Elle entra dans le courant, et la surface se referma lentement dans une explosion argentée. Le fleuve s'illumina pendant quelques secondes, puis tout redevint noir et silencieux. Le lendemain, Kenda revint seul sur la rive. Il déposa une fleur blanche et parla doucement. « Nalia, si tu m'entends, sache que mon cœur vivra ici, au bord de ton eau. » Depuis ce jour, le fleuve Zangola ne connut plus jamais de crue. Ses eaux restèrent douces et fécondes. Les récoltes prospérèrent, les maladies disparurent. Et chaque fois qu'une fille du village allait puiser de l'eau à la tombée du jour, elle entendait parfois un léger murmure, comme une chanson portée par le vent. Certains soirs de pleine lune, les enfants juraient avoir vu une silhouette féminine marcher sur la surface de l'eau, tenant une lampe faite d'écume, souriante et paisible. Alors les anciens disaient avec respect « C'est Nalia, la fille du fleuve Zangola. Elle veille sur Kisanga, sur les cœurs purs et sur ceux qui écoutent la voix de l'eau. Car le fleuve ne reprend que ce qui lui appartient, et il garde toujours ceux qu'il aime. »